Daaih taux naaiv daaih naaiv nyei San Nyaam caux jienv nyei sieqv dorn Liuh, liuz ninh mbuo yiem naaiv mangc jienv diuh gan lorqc. Yie gapv deix ninh mbuo nyei fangx daaih bun mbuo mangc yiem naaiv. Baac yie guinh jienv daaih liuz, yie bun ninh mbuo, bun mbuo mangc ninh mbuo diuh gan oc. Mbuo mangc ninh mbuo diuh gan yiem naaiv. Mangc gaax ninh mbuo diuh gan yiem nzoih naaiv. Hietv nzoih naaiv nzengc liuz mv baac mbiauz mv gaengh nyanc. Haaix dangh mbiauz nyanc naaiv ninh mbuo jiez sin naaiv lorqc, jiez sin tiux mingh mangc, tiux mingh zorqv lorqc. Liuz nyei nyaam mbuo naaiv daaih lauh aqv. Mbuo huaav wuov, dauh naaiv nyei nyaam huaav dauh ninh nyei m'jangc dorn, Aa San Nyaanh. Naaiv nyei San Nyaanh oc. Naaiv San Nyaam yiem naaiv, naaiv San Nyaam. Yiem naaiv ninh mbuo i hmuangv a'ndorm daaih lauh lorqc, taux miev daaih mv gaengh duqv mbiauz nor. Baac tov Ziouv ceix fuqv bun ninh mbuo. Yie mbuo yaac daaih taux daaih yiem naaiv caux jienv ninh mbuo yiem naaiv. Ih hnoi 17, 18 loh, 17 loh ih hnoi, 9 hlaax 17 aqv. Liuz yie mbuo daaih naaiv mbatc mbiauz mv baac mv gaengh duqv. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo gan jienv daaih mangc oc. Laengz zingh tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo.